Disney Plus w końcu dotarło do Polski. No ale czy właściwie warto zainteresować się tą nową platformą streamingową? Czy jest ona lepsza od Netflixa? Jakie są jej wady, ale także jakie są oczywiście jej zalety? O tym wszystkim opowiem w dzisiejszym odcinku na kanale Technostrefa. Usiądźcie wygodnie, zapraszam serdecznie do oglądania. 14 czerwca oficjalnie na polskim rynku zadebiutowała platforma Disney Plus albo Disney Plus, w zależności od tego, jak to wymawiacie, poprawnie chyba Disney Plus. Niemniej jednak nie jest to istotne. Od 14 czerwca można oficjalnie się rejestrować i logować z terenu Polski. Oczywiście co po niektórzy używając na przykład VPN-ów robili to wcześniej, ale teraz mamy już całe wsparcie dla języka polskiego, czyli dubbingi, napisy, no i oczywiście interfejs w pełni po polsku przetłumaczony, no i także oczywiście cała kampania reklamowa już wystartowała. No ale właściwie czy ten Disney Plus albo Disney Plus w ogóle ma sens? Czy warto się nim zainteresować? Czy warto wydać pieniądze co miesiąc, wydawać pieniądze na właśnie te platformy? Czy warto zrezygnować na przykład z Netflixa albo z HBO właśnie na rzecz Disney Plus? No o tym właśnie dzisiaj opowiem. Ale jeżeli nie subskrybujecie jeszcze tego kanału, to serdecznie Was zapraszam do kliknięcia przycisku subskrybuj, no bo wtedy nie będziecie przegapiać takich na przykład informacji jak ta o Disney Plus, ale także wielu innych ciekawych, interesujących, mam nadzieję, filmów na temat technologii i nie tylko. Platforma spod bandery Walta Disneya chyba była najbardziej wyczekiwaną w Polsce, ale też można powiedzieć, że najdłużej trwał ten proces wprowadzania tej platformy na różne rynki, nie tylko na polski, no bo chociażby wiele produkcji Disneya było dostępnych wcześniej na Netflixie. Mówię na przykład o Marvelu i te produkcje systematycznie znikały chociażby właśnie z Netflixa na rzecz tego, żeby w końcu pojawiły się na tej nowej platformie Disneya. Platforma Disneya jest już od dawna dostępna nie tylko na rynku amerykańskim, oczywiście tym rodzimym, ale także na rynkach europejskich, na przykład w Szwecji. W Polsce dopiero teraz jej się doczekaliśmy, ale to wszystko sprawy licencyjne, sprawy dogadywania umów, warunków z różnymi podmiotami, z którymi Disney współpracuje, no ale też na pewno kwestia przygotowania wszystkiego, żeby to działało bardzo dobrze w języku polskim, no bo jak wiemy Disney to przede wszystkim bajki, chociaż nie przede wszystkim bajki, ale bardzo dużo jest tej treści dla osób młodych, dla nastolatków, ale także dla dzieci, w związku z czym to wszystko po polsku musiało dobrze działać i pewnie też dlatego tyle to trwało. Ale na szczęście wszystko jest już dostępne, no i możemy rejestrować się i oglądać. Ale czy warto? Za dostęp do platformy przy rozliczeniu comiesięcznym zapłacimy 28,99, a kiedy zdecydujemy się od razu wykupić abonament na cały rok, to dostajemy 2 miesiące w gratisie, czyli płacimy 289,90. Mamy zatem zniżkę niecałych 60 zł. Czy jest to dużo, czy jest to mało? To oczywiście kwestia perspektywy i grubości portfela, natomiast zestawiając oczywiście z innymi platformami streamingowymi, no to Disney Plus, podobnie jak HBO Max, który jest o złotówkę droższy, są 2 razy tańsze od Netflixa, kiedy porównujemy ten najwyższy plan Netflixa, bo Netflix jest jedyną platformą, która plany swoje dzieli, to znaczy, że mamy ten najniższy plan i ten najwyższy, natomiast my porównujemy do najwyższego planu Netflixowego, dlatego, że zarówno Disney Plus, jak i HBO oferują dokładnie te same parametry, te same opcje, które mamy w tym najwyższym planie Netflixowym. Kosztuje on 60 zł, a w przypadku Disney Plusa płacimy złotych 28,99, więc różnica jest znaczna. No ale kiedy zestawimy to na przykład z Amazon Prime, czyli z platformą również amerykańską, no to tam jest w ogóle kosmiczna cena, w sensie kosmicznie niska, bo płacimy w rozliczeniu miesięcznym 10,99, a na rok zapłacimy 49 zł, czyli 4 zł miesięcznie, więc jest to kompletnie śmieszna cena, szczególnie zestawiając, że to nie tylko w skład tej usługi Prime wchodzi nie tylko platforma streamingowa, ale także inne rzeczy od Amazona. Wróćmy jednak do Disneya, czy do Disney Plusa właściwie, czyli co tam mamy dostępne, jakie treści tam znajdziemy. No oczywiście wszystkie bajki Disneya, i te stare, i te nowe, wszystkie oryginalne produkcje Disneya, jakieś seriale, filmy i tego typu różne rzeczy z całego uniwersum i z tych wszystkich produkcji, które Disney zawsze robił, no ale także rzeczy, które Disney na przestrzeni lat zakupił, czyli oczywiście cały Marvel, to znaczy nie cały, bo na przykład do postaci Spidermana czy Venoma prawa ma
platforma Sony, więc tam tych filmów nie znajdziemy. No ale oczywiście znajdziemy filmy takie jak na przykład Avengersi, no i oczywiście najnowsze seriale z uniwersum Avengersów, jak chociażby Loki, czy też chociażby Hawkeye. Także 90% produkcji Marvela na Disney Plusie jest. Co jest także innego, to oczywiście uniwersum Star Warsów, więc każdy fan takich postaci jak Darth Vader czy Luke Skywalker, albo chociażby teraz najnowszy serial Obi-Wan Kenobi, to również tam dla tych osób ta platforma będzie idealną, no bo produkcji co niemiara. Wszystkie animacje Pixara, czyli takie firmy jak Toy Story, czy aktualny teraz najnowszy film z historią powstania postaci Buzza Astrala, to również na platformie Disney Plus jest. Dodatkowymi rzeczami, które na tej platformie możecie znaleźć, to są treści z produkcji National Geographic, czyli o nauce, o kosmosie, o zwierzętach, tego typu takie właśnie przyrodnicze i naukowe tematy. No i druga sprawa to jest rzecz, która jest niewielka w stosunku do całej platformy, ale również filmy kinowe, filmy pełnometrażowe, takie historie, które znamy z telewizji, czy właśnie z sal kinowych, ale filmy tylko i wyłącznie spod bandery studia 20th Century. 20th Century, czyli no wiecie, kiedyś to było 20th Century Fox, ale w 2019 roku Disney wykupił prawa do tej marki, do tej całej firmy, do tych studiów, czyli filmy takie jak chociażby z tych starych produkcji Szklana Pułapka, a z tych nowszych na przykład Kingsman, więc tego typu produkcje znajdziecie właśnie na platformie Disney Plus, a więc to oznacza, że jeżeli jesteście takimi casualowymi widzami, którzy szukają jakichś komediodramatów, komedii romantycznych i tego typu filmów na niedzielne popołudnie czy sobotni wieczór, no to już może być gorzej, no bo tych produkcji raczej na Disney Plus nie znajdziecie. Tam raczej filmy animowane, bajki, no i oczywiście Marvele, Star Warsy, Pixary i tak dalej. Więc tego typu rzeczy tak, jeżeli jesteście fanami tych fantastycznych rzeczy, science fiction i tak dalej. Natomiast jeżeli szukacie po prostu jakiegoś casualowego filmu na właśnie sobotni wieczór, może być już gorzej. Oczywiście nadal baza produkcji i liczba tytułów zarówno filmowych, jak i serialowych jest naprawdę szeroka. Także w porównaniu do Netflixa, Amazon Prime'a czy też HBO Maxa nie znajdziecie tam takich blockbusterowych tematów, których często ludzie szukają. No dobrze, ale jakie są parametry tej platformy? Jak możemy oglądać te wszystkie rzeczy, o których powiedziałem i w jakiej jakości? Oczywiście większość treści tych najnowszych dostępna jest naturalnie w jakości 4K i to oczywiście zarówno z technologiami Dolby Vision, jak i HDR. Nawet w przypadku niektórych produkcji i niektórych kompatybilnych telewizorów są treści dostępne w formacie IMAX Enhanced. Te starsze filmy będą dostępne albo w rozdzielczości HD, albo w SD, ale oczywiście odpowiednio podniesionej, upscalowanej, żeby to wyglądało dobrze na dzisiejszych telewizorach, dużych telewizorach 4K czy 8K. A jeżeli chodzi o warunki, to maksymalnie możemy oglądać filmy na 4 urządzeniach jednocześnie. Możemy stworzyć profil dla 7 użytkowników jednocześnie. Oczywiście są też blokady rodzicielskie i możemy sobie stopniować dostęp dla danego profilu w zależności od wieku, znaczy od treści, które są dostępne dla danego wieku odbiorców, czyli na przykład 14+, 18+ i tak dalej. Więc możemy po prostu kontrolować treści, które puszczamy dzieciom, czyli jest taka kontrola rodzicielska, blokada rodzicielska również tutaj dostępna, także to działa fajnie. No i jeżeli chodzi o zapisywanie filmów czy seriali na urządzenie offline, to możemy zapisać na 10 urządzeń, na 10 różnych urządzeń, więc to jest naprawdę fajne. Czyli możemy to zrobić zarówno na telefonie, jak i na tablecie, tutaj nie ma problemu i 10 takich urządzeń może być. 4 profile jednocześnie, no ale co z współdzieleniem konta, co z udostępnianiem hasła przyjaciołom, rodzinie i tak dalej, która niekoniecznie mieszka w obrębie tego samego gospodarstwa domowego. Jak wiecie, jak opowiadałem już w kilku filmach poprzednich, Netflix bardzo z tym walczy, co nie do końca mu wyszło na dobre, biorąc pod uwagę cenę usługi Netflixa w porównaniu do konkurencji. No i niestety Disney Plus także zapowiada, że z tym będzie walczył. Dyrektor do spraw usług streamingowych w firmie Disney, Michael Paul, oświadczył w niedawnym wywiadzie, że tutaj oczywiście rozumie to, że się udostępnia hasło do platformy członkom rodziny, czy też przyjaciołom, żeby po prostu podzielić te koszty takiej platformy. Rozumie to, ale oczywiście firma od samego początku, platforma od samego początku będzie
monitorować nietypowe logowania. Czyli tutaj mieli na myśli, że będą szczególnie zwracać uwagę na przykład na osoby, które wystawiają odpłatnie takie hasła, dostęp do takiej platformy, żeby po prostu zrobić to taniej niż oni to sprzedają. Ktoś może to kupić za pośrednictwem jakiejś platformy aukcyjnej czy innej, no i po prostu zarabiać na tym dodatkowo. Oczywiście Disney nie chce się dzielić jakby przychodami. Ja uważam, że to nic złego osobiście, natomiast Disney uważa, że to jest coś złego i będzie z tym walczył. Także jeżeli macie zamiar coś takiego robić, no to niestety może się to skończyć zablokowaniem konta i jakimiś dalszymi konsekwencjami prawnymi, więc lepiej tego nie robić. Natomiast czy rzeczywiście tak pobłażliwie patrzą na to udostępnianie takie po prostu nieodpłatne, tylko naszym znajomym, naszym przyjaciołom tych haseł? Tutaj trzeba przyjrzeć się regulaminowi. No i w regulaminie znajdziemy taki zapis, który mówi następująco. Więc ten zapis regulaminu mówi, że nie możemy udostępniać szczegółów danych naszego konta innym osobom. To znaczy, że jeżeli zalogujemy się sami, nie udostępniając tych danych na jakimś urządzeniu i ktoś będzie z tego urządzenia korzystał, to będzie to ok, ale kiedy już byśmy podawali to hasło dalej, nazwę użytkownika, hasło i tak dalej, żeby ktoś oprócz nas samoistnie to robił, to już będzie to niezgodne z regulaminem. Na razie przynajmniej w ciągu najbliższych miesięcy i w ciągu najbliższych lat nie spodziewałbym się, że tutaj Disney będzie walczył z naszymi użytkownikami, którzy udostępniają dane do swojego konta. Ale w przyszłości może się to zdarzyć, tak samo jak to Netflix robił. Na początku wszystko było ok, potem zaczęli liczyć pieniądze i stwierdzili, że tyle osób udostępnia konta, że gdyby nie udostępniali, to przecież tak by nam wzrosły przychody. No oczywiście w rzeczywistości okazało się zupełnie odwrotnie, bo te osoby, które zostały wyrzucone z tych innych kont, wcale nie założyły swoich kont, a część z tych osób, która dzieliła konta, musiała zrezygnować z subskrypcji, bo nie było ich po prostu na to stać, bo kiedy dzielili te koszty, to było ich na to stać, a kiedy już nie mogli dzielić, no to nie mogli dalej korzystać z Netflixa, więc no zobaczymy, jak to wszystko będzie w praktyce wyglądać. Ja muszę szczerze przyznać, że Disney Plus naprawdę mi się podoba pod względem takim technicznym, pod względem parametrów, które oferuje, interfejsu, zarówno interfejs na komputerze, jak i aplikacje mobilne na smartfonie działają super. Fajne jest też także to, że mamy naprawdę bardzo ułatwione logowanie, na przykład do aplikacji na telewizorze, dlatego, że nie musimy żadnych kodów podawać, żadnych linków, tylko po prostu wystarczy, że zarówno telewizor, jak i smartfon jest do tej samej sieci Wi-Fi podłączony, no i kiedy uruchomimy aplikację zarówno na smartfonie już zalogowaną, jak i na komputerze niezalogowaną, no to automatycznie możemy się zalogować na telewizorze bez podawania żadnego hasła, bez klikania żadnych linków czy skanowania QR-kodu, więc jest to naprawdę bardzo wygodne, plus to, że mamy możliwość stworzenia aż do 7 profili, zapisywania filmów i seriali na 10 urządzeniach do oglądania offline, no i to, że możemy bez żadnych dodatkowych kosztów, bez żadnych dodatkowych wykupowania jakichś dodatkowych pakietów, możemy oglądać na 4 urządzeniach jednocześnie. Natomiast na minus dla mnie to, że tam są tylko i wyłącznie dostępne produkcje takie, no, których trzeba być fanem, jak chociażby produkcje Marvela, Star Warsy, czy też oczywiście bajki, animacje, filmy disneyowskie. Wiele tych takich, tak jak mówię, casualowych, blockbusterowych filmów na tej platformie nie znajdziecie, dlatego ja osobiście, no, czasami po prostu chcę tego typu produkcje oglądać, więc nie mógłbym się tylko i wyłącznie ograniczyć do subskrypcji Disney Plus. Natomiast z drugiej strony, jak ktoś chce oglądać tylko Marvele i Star Warsy i Pixary na przykład, animacje Pixara, no to wtedy po prostu, czy ma dzieci i oglądają bajki, no to wtedy po prostu Disney Plus wydaje się być wyborem idealnym. Cenowo, no na tle konkurencji, szczególnie na tle Netflixa, wypada całkiem nieźle. Oczywiście Amazon Prime tutaj rozbił wszystkich, ale myślę, że też cena tego Amazona Prime'a tak niska nie będzie trwała wieczność. A co wy o tym wszystkim sądzicie? Czy zarejestrujecie się w usłudze Disney Plus? Czy będziecie korzystać? Będziecie oglądać? Może wasze dzieci będą oglądać? Dajcie znać w komentarzu pod tym filmem. Link oczywiście do Disney Plusa, jak i uwaga do polecanych telewizorów do oglądania właśnie tej platformy znajdziecie w opisie pod tym filmem, a także ogólnie rankingi na naszej stronie bardzo serdecznie polecam. Jeżeli szukacie smartfona, laptopa, telewizora właśnie, czy to na przykład smartwatcha, to zapraszam was serdecznie do zajrzenia właśnie tam. A tymczasem, jeżeli film wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, udostępniajcie go wśród swoich znajomych, no i komentujcie, tak jak już mówiłem wcześniej, oraz subskrybujcie kanał Technostrefa po więcej ciekawych materiałów. Mówił do was Szakal, do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się, pozdrawiam, pa pa!